Singapore pen leitung sum le pai zonna khawng a zong a kumpite in ah, leitung kumpite in pelh thei lo e. First Nation khat ahih mawk ciang a, thu nei mahmah mawk in ah, a omna mun zong strategic ci ni in ah, mangkam in ah. Tua bang ahih man ko Malaysia lam a te in ah February kha Sen kum thak khawng ciang hun nong zang thei ding uh hiam ci a hong ngetna pen ngaihsunsun in ah, khualzin nading tam ve in ah, bang a ci tam maw ci in ah, tua kawm a hi thei ding cih tawh, hih lai hong tawnsuk ding hi ciang no kiang zong, bang ci ding e, hong zongsang pian hi mawk kei ve uh a. Hong zongsang pian hi mawk in ah, hong pai thithe pian le hong kilawm in ah, hun nuam, Topa min tawh i zat theih hampha kisa ung cih khatna ka gen nop uh hi in ah, zing ciang le thai ciang kikhawl lai ding hi ciang, zing ciang bel thugenna, Noah i tangthu ahi zong, tua ciangin ah Moses tangthu pan ahi zong, tuni neih leh Esther tangthu pan ahi zong tuate gen sawm ni in ah, tuni takin ah tua i thului lakna, Pasian in a zat mi, Pasian zat theih mi cih tawh kisai, tua i thulu lakna mun pen thu thum lianpi khawng a, sawt lo sung gen leng cih ka lungsim ah om in ah, a Lai Siangtho pen hong sim kik kei ning in ah, den in ah hun ukpa in hong simsak khin ahih manin ah, kong gen nop pah pen ahih leh hih lai ah Brian McLaren i gen tawh kong pat nop hi in ah, Brian McLaren in ah bang gen hiam cih leh, a laibu min pen Everything Must Change cih hi in ah, tua tawh kisai tam lo hong gen masa nuam ing in ah, Brian McLaren pen amah lai-at mi hi in ah, tu laitakin ah evangelical sungah lai-at lakah a minthang, a min nei khat hi in ah, aman bang ngaihsun hiam cih leh, piangthak, Pasian deihna zong, Pasian vai-ah zong manla a kingaihsun. Ahi hang leitung pen hoih sang sia tektek, sia tektek mawk ahih ciang, aman ah global problem maw, leitung bup in ah haksa i cih pen nambat khatna i koih bang hi peuhmah ding hiam ci in ah, gam tuamtuam ah, no gam ah haksatna cih pen khatna khat teel ding hi leuteh, a gol penpen bang hi ding hiam ci. Tua bangin ah, tua leh aman ah Topa Jesu in ah, lungdamna thu ah Topa Jesu in tua haksatna pen a dam nadingin Topa Jesu gamtatna le thugente a kibultuah thei hiam ci a, tua zong ahi leh, a tangthu hong kipatna tomcik hong gen leng, Africa gamah Burundi ah khangno makai 53 tawh Pasian thu kikum e. Khangno makaipa dingto in ah bang gen hiam cih leh, ka neu a kipat in ah sermon maw, thugen, thulu khat bekbek za ing ci. A cih ciang a midang teng bang nui hi ci ve. A thulu khat bekbek zak lawmlawm, kikhop tawm mahmah hinte maw a ci pawl bang om. Aman ah bang gen hiam cih leh, ka thulu zak pen na mawhna kisik in, Topa Jesu um in, vantung tung ni teh, cih bekbek, ka neu tung a kipat tu dong tua bekbek hong kihilh hi, ci ve. Tua ciang a khangno makai tua tutpih teng in, ko a zong hi, kei zong hi, ci ngengngang kei hi tua. Tua tak ciang a aman ah tua lai a tua bang a sermon thupi khat bek za ing a ci pen in ah, i Africa gam buaina i et ciangin ah, nam le nam kikal buaina bang, tua ciangin AIDS and HIV natna khawng bang, tua ciangin ah kial bang, Africa kial bang tam mahmah hi. Kial tawh kisai khawng, tua ciang natna khel nono tampi om in ah, Tuate pen i Khristian na in ah nawk kha lo hi ci. Minam kitawng in ah, na mawhna kisikin vantung tung ni teh cih bek hong kihilh ahih ciangah, hih lai-ah bangci nuntak ding cih hong kihilh kha lo ahih man, Jesu in tua bek mah gen hiam? Lungdamna thu i cih pen tua bek mah hiam? Hih leitung ka inn hi kei, ka khualzinna bek hi cih lasa a, vantung bek a pai ding bek a, Pasian in leitung a tomcik sung hong koih takpi hiam? Ahih kei leh hih leitungah Pasian in ah deihna nei a hong koih ahih buang leh nuntak ding zia zong hilh lo ding hiam? Tua pan amau bang gen uh hiam cih leh, ka lai, i Pasian thu theih pen na kim kei, kibuk kim kei cih tua tel ei ve ua. Hih kong behlap nop pakhat, Thado Baptist ci leng Thado, ei i sanggam Thadote kiangah amau kum 100 lungdamna thu tun zawh kum 100 ah kei thugenpi a va pai. Tua lai-a bang om hiam cih leh, thugen ma-a la kisa khempeuh ka ngaih ciangah vantung nopna bekbek kisa ei ve. Vantung tung nuam lua maw. Tua lai-a kap nawn lo ding, gilkial nawn lo ding, cina lo ding, kikhenna, mangpha cih zong om lo ding cih vive. A sate la khangno vive. Ka lungsim in la pawla 100 pana 60 peuhmah pen vantung hi mawk hi. Ka lunghihmawh pen ahih leh leitung pen i nutsiat ding hi cih nusia ding mah hi. Ahi hangin ah Pasian in leitung pen tua bang bek dinga a koih ahi tam cih bel ngaihsut huai mahmah. Vantung la pen i labu sungah Mikangte in zong a phuak lo hi lo. Ahi hang tuhun khanlawhna la Mikang pan hong pai peuhpeuh en le uh cin vantung la om lo ding hi. Leitung nuntakna bangci zang ding? Pasian in ah lungdamna thu ah tua a cingtak a dim nuntakna hong pia ding hong pai ka hi a cih pen en tuang, tua lam kingaihsun ban lo in ah, hih pen nutsiat ziau ding hi lel cih lungsim tawh kinungta ahih manin ah, tua hanga Brian McLaren in a laibu min zong Everything Must Change cih hi ziau. I Jesu i muhdan zong khek ding hi. Lungdamna thu i sim cianga i teldan zong khek ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah hih leitungah i nuntakna nuam mahmah, amah tawh kikhawl a, Pasian tawh lamton khawm a, i nuntakna a bei ni ciang zong hih leitang pen ei i om mana a nuamtuam ahi dinga nusia ding. Ei i om mana a nuamtuam a nusia ding. A singkung lopa maw, a tui luan khat maw, tuate a hoih tuam beka nusia teitei ding. A hang bel tua lo a, leitung ka nutsiat ziau ding hi. Tua, Mikangten tu cianga bang gen hiam cih leh, "I will fly away" cih la om ei ve maw. Some glad morning, I will fly, I will fly away cih pen, I will fly away theology tawh, "This world is not my home. I'm just passing through" cih pen, hih leitung ka inn hi lo, a tawnpak lel ing cih pen, tuhun ciangin hih i lungdamna thu tawh kituak kisa khin nawn lo. Cihnopna, Pasian in ah nang thu um khat, vantung khua le tui dinga hong tat ahih leh, hih leitung nangawnah nang na nuntak manin ah hih leitung pen hamphatna bang tang tuam ding hiam maw? Tua tan i theology pen in ah a nawkkhak kei leh, tua hanga Brian McLaren in ah lunghimawh mahmah a gelh hi in ah, na lei thei uh leh, na lei le uh cin, na sim le uh cin, conventional understanding of Jesus, i ngeina dana i theih leh, tua ciang, tuhun cianga Jesu pen theihna a tuam mahmah, Pasian gam tawh kisai khawng, tua tawh kisai limgen mahmah hi. Sorry. Hih lai-ah Pasian zahtak hih theih nadingin ah, a kisiansuah mi. A hang bel beel tawh teh, maw, beel tawh teh in ah thu li khawng hi lai-ah om ziau in ah, khatna, bang beel hi dingin teel na hiam ci hi pah hi ve. Ngun tawh kibawl, kham tawh kibawl, sing tawh kibawl, ahih kei leh tungmang tawh kibawl nam li omsak hi. Tua pen ei deihtelna tawh kham hi thei, ei deihtelna tawh ngun hi thei, ei deihtelna mah tawh tungman hi thei. Tua hanga deihtel thei a Pasian in hong koih na hi gige. Cihnopna, manpha semsem dinga Topa in ah ei hong sek nuam, hong puah nuam na hi gige. Tua hanga siansuahna, Topa in a kisiansuah mite, a kisiangsak mite, tuate zang hi. Hih gen laitakin ah sianthona i cih pen Pasian Thuciam Thak in a gen leh tu ta dia ei theih dan tawh tawmcik khat kibang lo hi cih tawmcik hong gen pak leng. Pasian lam pana Jesu Khrist ah hong siangthosak i cih ciangin ah sehtuam hong khenkhia cih lam kawk ei ve. Ama adingin hong khenkhia, set apart, tua lam kawk ei ve. Ahi hangin ah nang lam panin ah nisima na nuntakna pen siangtho nopna hanciam dingah Topa in hong huh hi a. Ei pen a siangtho gige hi zenzen lo hi. Tua kikal i tel ding hi. Tua hangin ah Topa in ah tua beel khawng, beel pen a siangtho leh na manpha a kizang ding a, a siangtho kei leh zat mawkmawk a kizang ding ci. Tun zong na nuntakna uh, i nuntakna ciat pen ute naute, Singapore tung ciatciat in ah a lawhcing mahmah om ding in ah lawhcing i sak loh zong om thei. College kahkhawm napi i lawmte peuh sau sangpi tungin ei bangmah tan tung lo cih zong om thei. Ko Pasian nasemte zong, banga Lai Siangtho sang kah demdam pong in ah, a kah teng zong pastor zong hi tuan kei. A pastor teng zong Pasian in a zat zong hi tuam tuan kei. A kisiangthosak dinga a hanciam a Topa min tawh amau zong a kituam seh ngiat ding mah nungtate maw? Tuate mahmah pen Topa in ah na manpha a dinga zang. Tuiphum pawlpi makai a ka om sung uh kum 10 le cih sungin ah zin hau mahmah. Zin thupi deuh ka nei uh ciang ka ankuang uh kikhek gige. Ko innkuan in ka nek uh cianga sik ka kibawl ahi ve. A tam lo ding maw? Kei le zong ging lengleng lel ding. Dimnu ten tua ka nu tawh tua thiang ne saksak uh e. Zin ka neih peuhmah uh le bel a tam thei ding. A kang sitset amau zong bizu sung mah pana ong lakhia in, a tam thei ding. Meh kuang hi leh, kuang hi ta leh, a kizat nak leh a an zong lim ding hi cih kithei a. Sik khawng i zat ciang bel maw, i hai nangawn tua sikte mah hi a kitung liuleu. Kei le zong tam lo dingte khawng ahih ciang lim lo tuan lo e. Bang dinga leng na lim ci i neih cianga a kuang nangawn khek hiam i cih leh zahtakna khat hi mawk e. A ei zong a kizahtak lo hi tuan lo e. Tunai ciang ka thugenna ka zatzat le Dimnu in bang gen hiam cih leh, tua lai zong ei zong khat veivei na khek zel ding i buang mah hi a maw ci e. Ei a teng pen kingeina seh lo leuleu thei maw? Ei zong special mahmah veve a kingaihsun hi ciang a maw? In Pasian in ah ama zin thupite, ahih kei leh a mi thupite, tuate kep nadingin ah nang le kei hong zang nuam hi. Pawlpi sung hi ta ve, minam sung hi ta ve, tuate ah Topa in ah a kikem siangthote na na zang nuam hi. Tua hangin ah bang beel hi ding na hiam? Tua mah bangin ah kisiansuahna pen nang vaipuakna hi maw? Nang a hi. Kisiansuahna i cih ciangin Topa lam pan hong siansak nading khempeuh a mansa om in ah, ei kisil kei leng ei a hi bek in ah, a satpiang e, a tui e, a sisan e, Topa in ah a thu e, siantho nadingah Pasian thu tawh, Pasian la tawh siansuah nading zong a hon ang piaksa hi. Tua pen Topa in ah ei i kisiansak kei leh ei a kisam hi zaw ding a, tua mah bangin a kisiansakte peuhpeuh, sanctified cih ciangin ah a kisehtuam ngiat. Levi cite pen siampi dingah kisehtuam ngiat ahih mah bangin nang Pasian min tawh a kisehtuam ngiat mi hi dingin le, tua ciangin na pha khempeuh a zat theih ding ci hi ve tuate. Ute naute, mi khenkhat pen maw, na sia khempeuh a zat theih ding om hi mawk hi ve mi khenkhat. A sia lam peuhpeuh ah kiva mahmah cih bang maw. Thusia lam sai ding hi leng bun mahmah cih bang om ahi. Kua hiam khat cih dan a, ko khua pen maw, thudang a kituak lo, mi vuak ding ahih nak leh kituak mahmah ci e. Ka lai sai, khua khat lawmlawm ding a, thu hoih lam a kituak thei khol lo in, khua dangte tawh kivuak ding, kisat ding hi leh bel kithutuak mahmah. Na pha bawl nading a, a siangtho a kikemte peuhpeuh, Pasian a ding a na pha khat peuhpeuh bawl nading a, amau a mansa zat theih hi gige hi ci. Tuni nute naute, tua dingin ah Topa zat theih i cihte pen a kisiangthosak belte hi cih khatna hi. A nihna, tua banga kisiangthosakte in ah mawhna mah taisan tangtang hi ci. Mawhna pen Hebrew a lian 12 a neu 1na bang sim leng, tai kidem tawhteh in mawhna hong belh pahpah thei. Lingthuk pana ciah kei ve ua khat vei. A hang bel TTBA, ton TTBA khuapi, khangno khuapi, Darkhai ah thugen a hong sam uh. Lingthuk lamten hong bang teitei ci, va bang. Ua pana Behiang lamah ciah pen koi kuam hiam khat ah vot a tam dan bel kigen thei lo ci hong puasak e maw. Ci pen pua, tua ci nuh mengmeng ding ci a pua. A hiang i nuh mengmeng hang amah tam lo le lai ciang a maw. Tampi mah tawh a banga vot om lo na i tun ciang tampi mah in a hong kham khin na hi. Mawhna, Hebrew a lian 12 a neu 1na pen in a, sin that easily entangle us ci hi. Hong bawm pahpah, hong luai pahpah mawhna ci sese hi ve. Mawhna khenkhat pen en i zon tangtang kul e. A hiang pawlkhat pen zon kul lo amau hong man ding a maw. Vot si duh banga na dak gige kina. Tua hi na hong bawm lianlian, hong man lianlian hi ci. Tua panin a taisan in. Hih taisan cih pen, nusia cih pen, ute naute, i nuntakna a baih lo hi. A hiang taisan mawk leng, a khat vei tai khiat nading pen haksa. A hiang a nih vei tai nading baih zaw a, a thum vei tai nading hong baih zaw kan a, tai thithe leng baih mahmah lel hi. Tua tai kei vet kha leng maw, a nawngkai mahmah ding. Tua ahih manin a, hih lai-ah sawltak Paul in a, a kisiansuah mite pen mawhna panin tai hi ci. Taina Lai Siangtho ah tom cikcik li hih lai-ah hong gelh ing in a, nihte kibang e. Khangno ci le sa lunggulh luatna ci-in leh ding hi. Lust hi, hih lai-ah kammal kizangte. Pumpi khat le khat kilunggulh luatna tua panin tai in. Bang hanga tua gelh hiam cih leh Timothy pen khangno lai hi. Zi nei lo, pastor sem hi. Ama nuntakna amah zong bangzah in kha mi hi leh zong maw, numei khong na lunggulh veve ding hi. Ute naute, Pasian mi mahmah in a, numei zong en nawn lo cih zazen pen khamitna zong na hi khin khol lo thei. A kisam om hi mai thei. Zato khawng a kivelsak kul zaw hi mai thei. A hiang tua a lunggulhpi mah Pasian min tawh tua i taisan hamtang ciang tua thumanna hi ve. Pasian in ah leitung ngeina ah lunggulh hi teh. A hiang na nong, kei nong zahtak manin zang lo kikem na hih manin ah maw. Naga ka lawmte khat in ah 76 kum a khangno milmel ei, khangno milmel, 76 a tang 11 sim. Aman bang gen hiam cih leh, keima lawmpa aw, mawhna ka taisan zawh tangtang nadingin ah thu hong ngetpih. A nisim, ni ciamtehna pen ah a kawmah nambat khatna, mawhna kici peuhmah ka taisan tangtang ding hi cih khatna gelh. A nihna, tukum sungin mi nga peuhmah Jesu kiang ka tut nadingin ah thu ngen ding, hilh ding. Maw, tua hanciamna. A lai tua pan kei hong zawh dan. Ken zong, aman 76 a gelh pen, ken 77 a, tukum sungin mi 50 peuhmah ci pah e, ken mi nga zong ci nawn lo e maw. Ei, Pasian thu gen nuam lua hi ciang a, lawmte kiang ka gen vok khum zawh lo mah kibang ahi ciang a, maw, gen nuam lua, ka sunga phul kei. Tua ahih mana Pasian min tawh mi 50 peuhmah ci. Tua pana ka lungsim bang hong om hiam cih leh, tua pa in ah a hanciamna pen college a kahna room, khan khat sunga medical sa hostel ahi ve. Amau tangval no, mel hoih mahmah, thadim khittet lai. Ka lawmpa in ah a lawmnu a ki-itpih pen hong ciahpih in ah, luppih lel ci lai a sim, amah a gei a amah lai sim. Tua bang kawmkal ah ci ve man. Topa min tawh siangtho ding. Nu le pa kikal kikem ding, tai teitei ding. Ci hi mawk ei ve ama hanciamna. Ute naute, zongzong a a mu zo lote bel thu tuam ei. A hiang mu lo mahmah a maw. Tua a muh mahmah kawmkal pana Pasian min tawh hi thei kei ning a na cicite thupi mahmah hi. Tua hangin ah taisan ding. Korin khatna a lian 6 a neu 18na zong, thangtatna panin ah, paktatna panin ah tai un, kikem un ci. Tai ding, tua lai-ah kammal sawltak Paul in ah nu le pa kikal kammal nih zang. Tua ciangin a thumna, tua Korin khatna a lian 10 a neu 4na mah, 14na, milim biakna pan tai un ci. Maw. Ute naute, tuhun ciang maw, Zomite zong kikhangto in ah idol khawng kinei hi ta. Lasa siam penpen cih khawng, ei kam tawh phuak thei leng, phuah a tuaksa mahmah. A idol pen America ten a zat ci, a zat mana leitung bupin a kizang ziau hi mawk in ah. A hiang idol cih peuhpeuh zakdah huai sa mahmah ken. Ka cihnopna a mi zadah hi lo in ah, a kammal zakdah huai sa. Lengtong hoih ci in ah, a tong luan siam i ci maw, a bang la, a bang hiam khat, khap phuak leng, a tua Zomite a kuaman ong sapsak ding lah hi tuan lo a, a ei teng bek mah in i zat ding ahih leh bel idol va cih sese kul sa lo kei ve. Leitungah Pasian a laih ding maw, Pasian za a laih ding idol tam peuhmah. Kiphatsakna khawng hi pah, hi pah, hi pah pah. Hampha i kisak luat khawng. Ko Tua ka tenna pen uh a khang ngana a tung vum, a lum ciang banga a lum bek hi lo in a, sathau ang kikang bang pian khat a. Ciamneihna kawma, lawmten a lum hia cih ciang, "We are being fried," ka ci maw. Hong kikang seuseu hi ta ei, ci ding hi leh kei lo. A yang ka innkuan uh a ka kihehnepna khat uh bel, Pa Pasian in a, a khan ngana hong pia in, a sap ciang sa mahmah in, hun kei ni. Guwahati ah inn khempeuh in a tungnung pen nei lo inn om lo hi. Maw. Tua hanga a tung penpen om lo inn om lo ahih manin a, ei thuak bek hi lo, mi tengin zong na thuak ciat hi. Khatna. A tua khan ngana hong piak pen, nong piak veve, a khan lina, a khan thumna bang hi leh, nuam zaw ngel ding hi veng i cihcih khak leh, Israel-te manna a piak ciang phun maw, vamim a piak ciang phun. Tuate thu i gen ciang lawmlawm lungdam zong siam kei sia i cih vial leh, ei zong na hi dekdek pai. I theih loh kal ah maw, nong piak veve, a khan thumna bang pia thei lo maw ci to nuam leng kilawm e maw. Topa nong piakna bangbang a lungkim uh. Hong damsak peuh leteh maw. A lum pen thutuam, hong damsak peuh leteh cih khawng. Pasian pen in maw, hong kep ding dan thei mahmah hi. Ute naute, tua ahih manin a, hih idol banga mawhna khawng panin a kikem uh ci. Milim biakna pan kikem uh ci. Na i nuntakna i theih loh kal a idol na tam baih mahmah hi. Sum khawng zong hi thei. Maw. Tua pen, tua pan kikem uh. A thumna, sum le pai panin a tai un mah ci. Nusia un cih lam hi. Deih lo ding cihna hi kei. A yang tua in hong uk kei hen cihna hi. I nuntakna nusiat ding i cih ciangin nu le pa kikal kilunggulhna khawng om kei leh zi le ta zong kinei thei lo ding hi. Fiji Island te nidangin ah nu le pa kikal ah kikawmna pen missionary te pai ma khawngah kikawm ding kuamah kikawm lo hi. Bang hang hiam cih leh tua bangah kikawm in a kikawm peuhpeuh leh pasal in ah numei tawh a lupkhop nak leh ama nuntak ding zah a kum khat bangah khiam ah ngaihsun uh ahih man kuamah lumkhawm ngam lo, ta neih ding a lunggulhte bek lumkhawm hi ci hi ve maw. Missionary te tun tak ciangah tua bang hi zenzen kei. Tua nu le pa kikal ah kilunggulh a i lupkhopna pen kum khiam nading hi lo zaw in ah cidam nang zong hi kha thei hi a cih ciang tel thei pan hi ci. Ute naute, Pasian in ah a zat nading mun, a zat nading hun hoih taka koih. Nu le pa kikal kitenna khawngah kilungkimsak ding khat le khat cih khawng kiciantakin om hi. Tua ahih manin ah, tuhun ciangah i buaipih pen nitumna gamte khawng in ah pa le pa, nu le nu kikal khawngah ki-it leng bang suak ding cihte pawl khawng, Sente in ah one child policy tu kum pan hong khek e. Khek lo thei lo hi. Bang hang hiam cih leh khangno tua tu ban kum 10, kum 15, kum 20 sungah tua a khek to ding khangno tawm lua. A om sunsun pen ta khat bek ahih mawk ciangah a nu a pate na sem tangtang, a pi le a pute kep hi na. A pi le a pute na it lua. A neihsun uh, a tu neihsun uh hi pah ei ciangah tua a tu neihsun pen limtaka itna tawh na kem. A numei zong a tunu tua bangah piten kem. Tua pen bangmah sem nuam lo, lai sim zo nawn lo. Khang pia ngei ve. Upmawh sang, tun Western nation pen hong lunghihmawhna tun zong gender balance hong hih loh nading a gen kholten bang gen hiam cih leh, pasal le pasal kiteng ta leh ta khawng hong nei ding la hi tuan lo a, numei le numei kiteng ta leh ta khawng hong nei ding hi tuan lo a, bangtan hiam a amau banga amau banga ci amau le amau a kithun uh ahih kei leh, tua kikal khawngah hih leitung nuntakna pen Pasian in ah i leitung nuntakna a kibuk kim dingah a na bawl na hi kik hi. Ama gel sang ei gel thupi sak zawk ciang a kinawngkai mahmah hi. Tuni takin zong Topa gelna, Topa sehna i nutsiat ding pawlkhat om. A thumna, mawhna nusia bek hi loin zuih ding nei. Aw, zuih ding nei. Follow. A zuih ding pen bang teng zui hiam cih leh, righteousness i cih ciangin ah right living pan a kilai. Gamtat, luhek, a hoih, a man, tua hanciamna pen tua pan a righteousness kammal zong kilai. Right living ci cia. Right living i cih pen zong i khiatna kibang lo leuleu ding hi. Pawlkhat in ah amau om dandan pen right living sa gige mai thei. A hiang en right living i gen ciang hih Lai Siangtho cih banga gamta a ci nuam hi. Numei le numei na kingai in amau right living na sa mahmah mawk leh tua kigen hi lo. Pasal le pasal na ki-it mawk uh in ah, na kihelhel in amau right living na kisa mahmah kha leh Lai Siangtho cih bang gamtatna a ci nuam hi hang. Tua hangin dena in ah taisan in ci. Taisan ding om a, a hiangin zuih ding om hi, delh ding om hi. Hih lai-ah ken follow cih kammal hong zang hi. NIV sim le uh cin pursue cih, delh in cih zong kizang. F ka zat nop man a, follow hong zang hi. I nuntakna ah zuih ding na tam mahmah hi. I zuih dingte pen a hoih tata, a pahta khuai tata, upna a nei, itna a nei, tua ciangin ah nopna, lungnopna, cidamna, tua lam, tua lam peuhpeuh zui in ci sawltak Paul in. Khangno khat pastor sem a dingin nang hih bangin na gamta in na zui khial ken ci. Hih lai-ah zong gen kha ning in ah, ka thugenna uh zong ka gen theih zel khat pen Sia Khai Za Kam tangthu hi in ah, ama tangthu ka gen ciang hih munah tua zuih cih pen ah ka gen nopna khat om in ah, aman ah tan 9 khawng, a diak ah tan 10, tan 10 kong tun ciang ko lam Manipur lamte pau dan le gunda cihte le a kihat sang mahmah, lau nei lo. Mawtaw lam bang a pai ciang zong hih mawtaw lam pen kei a hi a ci bang kek a, maw, pai gina lo bang mu le zong, nang bang hang a tua ci pai ci a, a kitum ngam pah ding zah dong a lungtang nei ka hi ci. Tua bang peuhmah tawh tan 10 kizong kizo lo ding hi cih thei ka hi ci ve mah. Zu zong dawn kawmkawm, mi zong vua kawmkawm a tan 10 kizo lo ding. Tua hang a Sialmat Christian College, Christian High School ah ka in tua Reverend Doctor Z K Nang kici Gin Khan Nangte, Reverend Hau Suante, tuate pawl na kah ci hi ve man. A huate pen amau za zong tep lo, kun za zong ne lo, maw, lai sim tangtang vive hi ciang a, ong ngai kei uh le zong amah ka hoih nop man a amau ka zui hi ci. Tua ka zuih pen met lua ci hi ve man. A kivua teng tawh kipelh phot maw, a mi vua nuam teng tawh kipelh phot. Ei lunglut le lunglut lo thu tuam in ah, lai bekbek a gengente tawh tu le tu khawm leng maw, ei zong a za leng i lunglut mawk ci. I lawmte khawng in ah hong zo na hi mahmah maw. Hih ka gen ciang zan nitak khia, banga public library pen ah va lut e maw. Laibu hua bang khawng a sim ding tampi om in, na na sim kei uh le bel pammaih sa lua hi. A simte khawng haisa phial ding nei ve uh khenkhatte. A yang hua pen pil nading hua zah kikoih kih kei in ah, tua kim khawng a sumbuk paipai in a yang hua sung a laibu na sim khak kei uh le bel maw. Membership zong la pah ding e maw. La pah dingin laibu zong tho ding e. Laibu pen maw, a vek a kisim tangtang hi lo hi. A sunga na lunglutna mun na sim ding hi bek a, a vek a kisim lo hi. A sunga a kawm na et ciang, ahih kei leh zonolna na et ciang a, a thulu hih peuhmah thei leng hoih inteh i cihte kisim hi. Kei tua hang a mi pen laisim ding deihsak lua e maw. Laisim ding om in ah, ei mi pen, ei mi ci tuam leng, i sanggam Luseite bang, Mizote bang ci nuam ta ing in ah, Lusei va cih sang zong, a Mizo bang zong laisim mai ve. Laisim tangtang, lai a kidem tawh, laibu suah, a laibu suah kum khat a Book of the Year kidem tawh, tua bang a sim ding, naupang sim ding, pitek putek sim ding, nungak tangval sim ding, ciamnuih e, sim ding tam lua ahih man a, thutheihna kha ngei. Ei pen a lunghimawh khat in ah laibu khat khawng hong gelh in ah, tua zong phatuam ngaihna tawh leisak, simsak hi bek lo. Sia Kum Za Go cih dan hi leh, en magazine maw, ahih kei leh thu kizakna pen hah ciampi a suah ci e maw. Nupite na bang a, biateh tunna khawng, maiteh khawng, balteh keu tunna khawng a om zat tang hial ciang bel na kisa mahmah hi ci. A sunga a thu pen na sim un cih lo in ah, bang a, tua bang ding khawng a tan a mu lai hi le bel. Tua ahih man ute naute zuih ding tam e maw. Kei, Pu Cinte inn gei a Sen putekte, tua checker kimawlte maw. Tuate gei a tuni tawm va tu kei ve, dim nungak ka hih ciang a. A khuak uh naupang sak mahmah hi ve tuate. Checker khawng maw, na kimawl ngeingei leh ngaihsut strategy, tua a siamte pen maw, galdo nading a gal sim ding siam mahmah ci hi ve tua. A hang bel hua pan hong nan leh ken hih lam pan hih ding cih tua hi gige ahih ciang a maw. Hih the mind game a kici hi na. Tua ahih man a Sen putekte khawng a khuak uh naupang sak mahmah ding ei. En putek khawng bang a zang i tam. Ei a pen maw, putek pitek khawng zat thei lo ding a kikoih hi ve aw. It mahmah a yang zang het lo. Tuni takin a i zuih ding, na vaksuk vaktohna uah hih zuih tang cih ding na zong le uh cin maw, muh ding tam mahmah hi. Ko tuni zong khat tung gen leng, Dimnu in a, hoih a sa diam bel thei keng en a. Ko mawtaw nambat 141na ngak ei maw. Zana ngak in a, a mawtaw pen ko dinna mah hong khawl pah i ciang ko lut pah liang. A yang tuni ho hong pai ei cin ka din uh leh hong khawl lo. i khut zak ding na hi maw? Hong na zak lo kai ciang maw, amah taisan ding pen. En hong khawl ding sa i ciang a. Ei pen hong pai ta e, lungdam e cia. I cih le lawmten na hong biung ciang taisan e. Tua pan a bang sin ka hiam cih le maw? Sin ding om om e. Ka zinzin cih ding hi thei lo. Gam khat a zat pen maw, gam dang khat a kizang lo e maw? Tua ahih man Singapore bang a khut zak kei leng hong pua lo ding na hi gige. Tua theih bek zong met lua maw? Ko a bil tuam kei ve ua tuni zong. I nuntakna tua bangin a sin nuam leng. Ken ka mobile phone ah tua bang thu nengneng gelhna mun nei kei ve. Ka inn gei uah pitek khat ka late. Zingsang nai 6 a phalbi e bilo e. Ama dawi biakna la sa hi. Ka lungsim hong to gige ve huan. Ai, a nungta Pasian bia kei pa pen, ko innkuan pen, hih lai a nupi khat nai 6 a khuamial philphel lai a, aman a milim mai a tu a, a khut beng a la sak khawng. Ei a nungta Pasian kici ci in a, en bang nai 6 a bang lawh hi a. Maw. Tun zong tua in hong etsak pen a nungta Pasian a bia lote i el nading, amau tung pan i sin ding om gige hi cihna hi ve. Tua ahih man tua bangin mit hak leng i leitung nuntakna na hoih i zuih ding, a hoih lo i nusiat ding na tam mahmah. I hah loh man bek hi. Maw, i hah loh man bek hi. America a sawtpi om leng zong, kua hiam pa cih dan a, America kum 4 ka om in a, nuam kei. Bang hang nuam lo ei a cih leh, sik tumpi lak vive a kiom hi ven ci e. Ama nasepna pen sik tua tuilawngte a tan hi in maw. Sik tumpi a tantan hi maw, kai ciang a nuam lo hi mah dei ve. A yang sik tumpi om lohna tam mahmah hi ve America sung. I muhna ciang bek mah kigen hi e maw, ute nau. Kuala Lumpur pan a America tungten America thupi sa lo. Bang hang hiam cih leh hua inn sang nih bang om lo ahih ciang a, thupi sa lo ka phot. I teh dan tuam e. Mikangte na sang hi lo a, amau inn ciat nuam tak a na teng in a, tua pen amau thupi sa mahmah hi. A gam lian ahih mawk ciang maw. Mikang gam pen India gam cia thum ei. Tua India gam cia thum a lian in, a teng pen India a state lian nih, Madhya Pradesh le Uttar Pradesh kici. Tuate nih a teng teng zah lian Mikang US a teng ei. State nih sunga teng zah lian. Tua teng in a India gam cia thum a teng ahih ciang a, a leitang pen ut bang a zat ding hi mai. Lian lo mahmah hi mai. Ute naute, zuih ding na pha, zuih ding na tam mahmah hi. A tawpna, do ding, fight, do ding om hi. Flee, follow, fight, cih tua teng kammal a la nuam hi. Bang hang a do ding omsak hi hiam cih leh, sawltak Paul in a refused cih kammal kizangin Lai Siangtho khenkhat ah, tua a neu 23na, a kiman lo ding, kinialnialna khawngah tuate lakah kihel kep. Ahih kei leh tuate lakah kihel ding pen nang le nang nangawn kikhamin, kikemin. Bang hang hiam cih leh, ute naute, na hoih lo peuhpeuh maw, do bawl kei leng a kizui nuam hi pahpah. Tua ahih manin a, aman fight against foolishness ci-in a, na hai gamtatna, tuate tawh kisai a kisiangthosak, Pasian zahtakna tawh na pha a zuipa in del banga do nei a, tua a dote kiman lo a gamtatna khawng, bangmah ngaihsun lo a gamtatna khawng, phamawh kei ci-a, a nung ciangah phamawh mahmah vive na hih khawng, Mi khat laibu ka simna ah kum 20 ma a phamawh kei cih teng pen phamawh mah na ci leng i ci na dam zaw ding hi ta ci ei ve man. Kum 20 ma a i thun theih khempeuh i na thun a maw, nek theih khempeuh i na nek pen i upat ciang kilel mahmah in, tua ahih man phamawh kei cih pen na phamawh mahmah in ci. Do ding na tam mahmah hi. Mawhna zong do ding hi. I nuntakna natna zong do ding hi. Thusia zong do ding hi. Kamsiatna zong do ding hi. I nuntakna Topa Pasian in ah tua do ding ci e. Deuteronomy, Mikang banga pau dang zang laka zong zat theih dingah kigelh ahih manin ah, thuhilhkikna pen ah na Topa Pasian uh no tawh tonkhawm a, aman hong dopih ding hi. Ahih kei leh hong dosak ding hi. Pasian in hong dosak. Pasian in a dosak ciang husa a ging khawng tawh do cih bang, tunpi khawng maw, khuaipi khawng paisak in tuate tawh do cih bang. Pasian in ama dodal tuamtuam nei. Sawltak Paul in ah kidona pha ka do zo hi. Tai kidemna a kung ka tung zo hi. Leitung nuntakna pen tua hanga do ding om, tai ding om, tai zong a hang bel a kung tun nading om ahih manin ah, tua mah bangin upna sungah kidona pha na do in ci. Ute naute, tuni takin ah Pasian zat ding mite in ah sianthona, Pasian zat ding mite in ah nutsiat nei, Pasian zat ding mite in ah zuih nei, Pasian zat ding mite in ah do nei hi ci. Tua tuni tak hun ah i gen nop hi in ah, Topa Pasian in do dingte do thei dingin, gal taktak banga mu thei dingin, thu manpha le na manphate zui dingte zui thei ding le nutsiat dingte a nusia a bel siangtho Pasian zattak hi thei dingin i nuntakna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam, hun uk kiangah a ban a kik ni.